Innal hamdalillah nahmaduhu wa nusallimu ala Rasulillahi karim amma ba'. Pertama-tama marilah kita panjatkan puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan taufik dan hidayahnya sehingga pada siang hari ini Allah telah tunjukkan cintanya, sayangnya. Kita diberikan kemudahan untuk melangkahkan kaki kita ke rumahnya Allah untuk melaksanakan satu perkara yang besar di sisi Allah Subhanahu wa taala, yaitu sholat Jumat dengan berjamaah. Semoga rangkaian ibadah kita di hari yang baik, hari Jumat, diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Shalawat dan salam semoga tetap limpahkan kepada junjungan kita Nabi Agung, Nabi besar, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarganya, kepada para sahabatnya, serta kepada umatnya hingga akhir zaman. Dihimbau kepada seluruh jamaah Masjid Al-Badar yang membawa barang-barang berharga seperti dompet, handphone atau barang-barang berharga yang lain agar dijaga, jangan sampai tertukar, ditukar ataupun berpindah tangan untuk kenyamanan dan keamanan kita bersama. Dan yang ingin menitipkan sandal maupun sepatunya bisa dimasukkan di loker di belakang masjid kita ini. Hadirin sidang Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, sebelum ibadah Jumat dimulai akan kami sampaikan terlebih dahulu beberapa pengumuman. Pengumuman pertama, laporan keuangan Masjid Al-Badar. Saldo hari Jumat tanggal 28 Juni tahun 2024 sebesar Rp6.418.000. Penerimaan kas sampai dengan hari ini Jumat tanggal 5 Juli tahun 2024 sebesar Rp6 juta. Pengeluaran kas sampai dengan hari ini Jumat tanggal 5 Juli tahun 2024 sebesar Rp3.010.000. Saldo kas sampai dengan hari ini Jumat tanggal 5 Juli tahun 2024 sebesar Rp9.408.000. Atas nama pengurus masjid kami sampaikan jazakumullah khairan kasiron. Semoga amal ibadah Bapak sekalian diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Pengumuman kedua, yang bertindak sebagai imam dan khotib Jumat hari ini tanggal 5 Juli tahun 2024 adalah Al-Mukarram Ustadz Muhammad Pendi Sukri. Alhamdulillah beliau sudah berada bersama kita. Azan pertama akan dikumandangkan oleh saudara Riyadi Mirin dan azan kedua akan dikumandangkan oleh saudara Khairuddin. Waktu sholat jatuh pada pukul 11:59. Selanjutnya hadirin yang mulia, untuk menjaga kekhusyuan dalam pelaksanaan khutbah dan sholat Jumat, kepada seluruh jamaah yang membawa alat komunikasi atau handphone agar sementara dinonaktifkan dan dimohon untuk mengisi soft yang masih kosong di depan. Dan mari sejenak kita membaca surah Al-Fatihah. Semoga dengan keberkahan surah Al-Fatihah yang kita baca, apa yang menjadi hajat kita Allah Subhanahu wa taala bantu dan Allah Subhanahu wa taala ridhoi, dan kita kirimkan khususnya surah Al-Fatihah kepada saudara kita yang terdolimi di Gaza Palestina. Semoga Allah tolong dan yang meninggal diberikan pahala syahid-syahidah. Al-hadiniyah wa ala kulli niyatin sholihah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Demikian pengumuman yang saya sampaikan. Atas segala perhatiannya diucapkan terima kasih. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم رب هذه دعوة ولا تبقى أحد محمد رسول الله رجع رفع ودلتنا للترفيع وقوم قوم ورحمة الله.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'ala as-salah, hayya 'ala as-salah, hayya 'ala al-falah, hayya 'ala al-falah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, la ilaha illallah, sayyidina Muhammad rasulullah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwal muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله كما قال الله تعالى في القرآن الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد
wattaqullah innallaha khabirum bima ta'malun. Shadaqallahul azim. Alhamdulillah hadirin jamaah Jumat rahimakumullah. Marilah kita sebagai hamba Allah senantiasa lagi dan lagi sampai kita tidak ada lagi untuk mensyukuri nikmat-nikmat Allah. Begitu banyak nikmat yang Allah telah berikan kepada kita, dan nikmat yang terbesar adalah nikmat iman, nikmat Islam dan nikmat hidayah. Karena hanya nikmat iman, Islam dan hidayah inilah akan menolong seorang hamba di dunia dan di akhirat nanti. Sedangkan nikmat-nikmat yang lain akan dimintai pertanggungjawaban oleh Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam tercurahkan kepada yang mulia baginda Nabi besar Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga dan para sahabat-sahabat yang mulia. Tidak lupa khatib menyampaikan wasiat, yang mana wasiat ini merupakan salah satu daripada rukun semua khutbah. Yakni khatib berwasiat untuk diri pribadi khatib sendiri dan umumnya untuk semua yang hadir, agar kita senantiasa meningkatkan keimanan, keyakinan dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita berusaha semaksimal mungkin menjalankan perintah Allah, karena dalam perintah Allah ada kebaikan, dalam perintah Allah ada kejayaan, ada perintah Allah ada kemenangan, dalam perintah Allah ada surga, ada kebahagiaan dan ada keridhaan Allah. Dan kita berusaha semaksimal mungkin menjauhi bahkan meninggalkan apa-apa yang dilarang oleh Allah. Karena sesuatu yang dilarang oleh Allah ada dosa, ada keburukan, ada siksa. Kita berusaha semaksimal mungkin menjalankan perintah Allah dan juga semaksimal mungkin meninggalkan apa-apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadirin jamaah Jumat rahimakumullah, khatib mengajak kita mendoakan saudara kita yang tahun ini dipilih untuk beribadah haji, agar haji mereka baik dari Indonesia dan seluruh dunia menjadi haji yang mabrur. Dan beberapa waktu yang lalu yang sedang berkurban, yang Allah pilih tahun ini berkurban pun kurbannya diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Hadirin jamaah Jumat rahimakumullah, kita berada di Jumat yang terakhir, Jumat terakhir di bulan Zulhijjah, Jumat terakhir di tahun 1445 Hijriah. Maka kita berdoa kepada Allah agar di tahun 1445 Hijriah ini segala amal ibadah kita diterima oleh Allah, dan juga segala dosa-dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Di tahun ke depan kita ada kebaikan, ada peningkatan iman dan amal kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadirin jamaah Jumat rahimakumullah, khatib mengajak agar kita memuliakan bulan Zulhijjah, karena bulan Zulhijjah dan Muharram adalah salah satu daripada bulan-bulan haram, syahrul haram, yang mesti dimuliakan, yang mesti disucikan. Allah berfirman dalam surat ke-9 surat At-Taubah ayat ke-36, "Inna iddatash syuhuri 'indallahi 12 syahrun fi kitabillah yauma khalaqas samawati wal arda minha arba'atun hurum." Ada 4 bulan haram yang mesti disucikan, yang mesti dimuliakan, namanya syahrul haram. 3 bulan berurutan ditambah 1 bulan yang terpisah. Apa 3 bulan yang berurutan? Zulqaidah, Zulhijjah, Muharram, berurutan. Ditambah 1 bulan yang terpisah itu bulan Rajab, menjadi 4 bulan haram. Minha arba'atum hurum. 4 bulan haram yang mesti dimuliakan, disucikan. Fala tazlimu fihinna anfusakum. Janganlah kalian menzalimi diri kalian di dalamnya. Maksudnya adalah janganlah berbuat dosa, hindari perbuatan-perbuatan dosa. Tapi ironisnya hadirin, mohon maaf, betapa banyak berita-berita kriminal, pembunuhan, bahkan anak membunuh kedua orang tuanya, suami membunuh daripada istrinya dan sebagainya, perzinahan dan sebagainya di bulan-bulan haram, yang mana mesti bulan haram mesti disucikan, dimuliakan, bukan dinodai dengan dosa-dosa. Fala tazlimu fihinna anfusakum. Janganlah kalian menzalimi diri kalian di dalamnya. Kemudian haram juga bisa dimaknai dengan suci, seperti mana ada istilah haramain, 2 tanah haram, 2 tanah suci Mekah Madinah. Maka khatib mengajak, mumpung kita berada di bulan haram Zulhijjah ataupun bulan depan bulan Muharram, mari manfaatkan bulan-bulan haram dengan kita beribadah, karena ibadah yang dilakukan di bulan haram akan mendapatkan pahala yang berlipat ganda dibandingkan dengan ibadah selain pada bulan-bulan haram. Kemudian hadirin, sebentar lagi kita
menyongsong tahun baru Islam 1446 daripada Hijriah. Dan khatib merasa penting untuk menyampaikan bahwa prakarsa daripada tahun Hijriah daripada Islam ini adalah di zaman daripada Khalifah Amirul Mukminin Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Ketika Khalifah Umar ingin membuat satu kalender Islam, maka beliau meminta pendapat, meminta saran kepada sahabat-sahabat Nabi yang lain. Di manakah start mulai daripada perhitungan kalender Islam? Maka sahabat-sahabat ada yang mengusulkan kalender Islam dimulai tahun kelahiran Nabi SAW. Ada yang mengusulkan kalender Islam dimulai ketika wahyu turun yang pertama. Ada yang mengusulkan kalender Islam dimulai daripada Hijriah. Ada yang mengusulkan ketika Haji Wada dan sebagainya. Maka Amirul Mukminin Khalifah Umar bin Khattab radhiyallahu anhu memutuskan bahwa kalender Islam dimulai sejak daripada start daripada hijrahnya tahun hijrah Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada Mekah ke Madinah. Maka Allah Subhanahu wa taala dengan dipilihnya daripada peristiwa hijrah, ada pesan khusus daripada Amirul Mukminin kepada kita semuanya umat Islam sampai hari kiamat. Kalaulah dipilih di tahun kelahiran, maka apa bedanya dengan tahun Masehi yang orang-orang Eropa mengklaim daripada tahun Masehi adalah tahun kelahiran daripada Nabi Isa Al-Masih. Dan juga sedikit sejarah diambil daripada hikmah daripada tahun tersebut hadirin. Tetapi ketika diambil daripada peristiwa hijrah, begitu banyak hikmah-hikmah pelajaran yang mesti diambil daripada umat Islam. Ketika Nabi SAW hadirin hijrah daripada Mekah ke Madinah hadirin. Lihat, kota kelahiran Nabi itu Mekah. Tapi usaha Nabi selama 13 tahun di Mekah dakwah Nabi tidak maksimal. Akhirnya Nabi hijrah. Di malam Nabi hijrah, Nabi berpesan, di rumahnya ada Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, masih muda lagi, masih belasan tahun. Wahai Ali, kamu tidur di kamar saya, menggantikan aku tidur di kamarku. Aku akan dengan Abu Bakar akan hijrah malam ini. Hadirin jamaah Jumat rahimakumullah, pada malam tersebut, pada malam Nabi hijrah, kurang lebih 100 pemuda dengan hulusan pedang akan membunuh daripada Rasulullah SAW. Apakah seorang Sayyidina Ali tidak tahu? Dia tahu. Tapi ketika Nabi SAW mengatakan, wahai Ali, kita akan bertemu nanti di Madinah, maka disitulah keyakinan seorang Sayyidina Ali yang masih muda. Dia yakin dengan perkataan baginda Nabi SAW. Ketika pemuda-pemuda dengan hulusan pedang tadi masuk ke rumah Nabi, masuk ke kamar Nabi untuk membunuh, maka ketika dibuka dapat selimut bukan Nabi SAW tapi Sayyidina Ali, maka Ali tidak dibunuh hadirin. Lihat, ambil pelajaran bagaimana seorang pemuda Sayyidina Ali radhiyallahu anhu meskipun masih muda, tetapi yakin dengan perkataan Nabi SAW. Kemudian hadirin, seorang Abu Bakar, beliau hijrah dengan Rasulullah SAW, habis hartanya, habis harta 100% untuk agama Allah SWT, membantu daripada hijrah Nabi dan para sahabat-sahabat yang Nabi. Ada 2 kali masa daripada Sayyidina Abu Bakar habis hartanya. Pertama ketika hijrah, dan yang kedua ketika perang Tabuk. Bisa kita lihat sejarahnya. 2 kali hartanya habis. Dia adalah salah seorang daripada kaya hartawan di kota Mekah. Kemudian Allah Subhanahu wa taala ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam dan Abu Bakar tinggal di gua daripada Thur sebelum ke kota Madinah, maka di situ saat mereka berdua bermalam, idhuma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan innallaha ma'ana. Maka Allah Subhanahu wa taala sebelum masuk daripada gua Thur, Abu Bakar menutupi lubang-lubang di gua tersebut dengan kain-kain, dengan tujuan agar tidak ada binatang-binatang yang berbisa yang mencelakai mereka berdua. Ketika Nabi tidur di paha daripada Rasul, di pangkuan daripada Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, satu kalajengking menggigit daripada tubuh Sayyidina Abu Bakar. Maka Abu Bakar menahan rasa sakit daripada gigitan bisa kalajengking tersebut. Merah pada mukanya sampai keringetan, dan keringat daripada Abu Bakar tadi menetes ke pipi yang mulia baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wahai Abu Bakar, kenapa engkau merah seperti ini, berkeringatan seperti ini? Maka Abu Bakar mengatakan, ya Rasulullah, ada kalajengking menggigit aku. Aku tidak bisa bergerak ya Rasulullah. Engkau tidur di pangkuanku, aku tidak bisa mengganggu engkau istirahat ya Rasulullah. Maka Abu Bakar mengatakan kepada salah seorang istrinya, satu malamnya Abu Bakar di Gua Thur lebih baik daripada ibadah pahala daripada seorang Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Kemudian yang terakhir hadirin, meskipun masih banyak sejarah yang lain, ketika Nabi masuk ke kota Madinah hadirin, ketika itulah kota Yasrib,
Dua suku berperang ratusan tahun, tetapi Allah jadikan penduduk orang kota Yathrib mau menolong Nabi, mau berusaha bekerja sama dengan Nabi dan para sahabat menjadi Ansor. Maka Allah Ta'ala muliakan Yathrib menjadi Madinah Al-Munawwarah. Ini sejarah. Siapapun orangnya, Allah akan muliakan ketika menolong agama Allah, sehingga Mekah dan Madinah menjadi dua tempat dia bertanah suci Allah Subhanahu wa taala. Ketika Nabi masuk kota Madinah, para sahabat-sahabat pada Ansor, mereka berebut, "Ya Rasulullah, datanglah beristirahat di rumah aku ya Rasulullah." Mereka berebut. Apa yang dijawab oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? "Aku akan tinggal sebagaimana unta ini berhenti di rumah yang Allah pilih." Maka unta ini berhenti di rumah, di depan daripada rumah Abu Ayyub Al-Ansari. Hadirin, lihat sejarahnya. Ketika Abu Ayyub Al-Ansari dipilih oleh Allah rumah pertama singgah dalam peristiwa hijrah. Tetapi kisah sejarahnya hadirin, seorang Abu Ayyub tidak puas diri, dia meninggal dalam usia 96 tahun ikut jamaah dakwah ke Turki. Hadirin, dalam perjalanan dakwah beliau meninggal dan makamnya, kuburan jenazahnya dimakamkan di Turki, di Istanbul. Hadirin, bukan berarti seorang Abu Ayyub Al-Ansari, "Oh, rumah saya Allah telah pilih ketika Nabi hijrah, maka saya santai-santai saja. Saya sudah puas, sudah merasa cukup. Saya usia 96 tahun cukup di Madinah. Tiap 5 waktu saya bisa sholat berjamaah di Masjid Madinah. Tiap 5 waktu saya bisa sholat di Raudhah. Tiap 5 waktu, bahkan lebih daripada 5 waktu saya bisa berziarah ke makam Nabi SAW." Tidak hadirin. Seorang Abu Ayyub Al-Ansari yang rumahnya dipilih oleh Allah dalam hari pertama hijrah, meninggal dalam dakwah usia 96 tahun untuk menyebarkan agama Islam ke seluruh Eropa. Hadirin, maka Subhanahu wa taala, peristiwa daripada hijrah ini menjadi begitu banyak pelajaran yang diambil umat Islam. Dan yang terakhir sebagai penutup, insyaallah ketika bulan Muharram nanti tiba, ada satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, yaitu kita berpuasa di hari Asyura, hari ke-10 bulan Muharram. Ketika Nabi ditanya apa fadilahnya, apa keutamaan, keuntungannya, yukaffirus sanatal madiyah, akan menghapuskan dosa 1 tahun yang lalu. Mudah-mudahan Allah Ta'ala menerima amal iman kita, ibadah kita di tahun 1445 Hijrah ini, dan Allah meningkatkan ibadah kita di tahun depan. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Karim, wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim, wa taqabbalallaha minna wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa baraka wa sallama tasliman kathiran kathira. Amma ba'd, fa ya ibadallah ittaqullah kama qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال الله تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم
في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. اللهم اهد الناس والجنة جميعا. اللهم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في فلسطين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في ميانمار. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في أيغور. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في كل مكان. حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واسألوه من فضله يؤتيكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة حي على الفلاح. قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله رسول الله. استقيموا واعتدلوا سووا صفوفكم فإن تسوية الصفوف من تمام الصلاة. رمي أعوذ بك من أعمال الشيطان. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا فلعلك باخئ نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها
لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو.
Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illallah. La ilaha illallah wahdahu la syarika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa lahu kulli syai'in qadir. Bi barakatil Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين يا أول الأولين يا آخر الآخرين ذا القوة المتين يا رحيم المساكين يا أرحم الراحمين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا اغفر لنا ولوالدينا ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى اللهم اهد الناس والجنة جميعا اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يعود السلام فحينا ربنا بالسلام وأدخلنا الجنة دار السلام تباركت ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.